Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 10 tarík januwari 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Nizor koumor ekthibis lidar ettefak ói nizor koumolla ham goríbolla elan goijjé kemor Rohingyaye. 2024ot noiya Rohingya kemot foóñiccé de ítarar ocántir hálot. Arkan raijjo Yemboin cóorot militari kaunsilor hámla, decitta Rohingyar ma. Baár decót zaibolla kucíc gorédde Bormar decittar essident. Hóboror tofsil. Nizor koumottún asé de ekthibis lidar beggún ettefak ói nizor koumolla ham gorí zaibolla kemor Rohingya ókkole elan goríyore aiyér. Bidecót asé de dó, Bangladecór kemot asé de Rohingyar ekthibis lidar ókkol cánti torof loi ek óiyore nizor koumolla ham nogoré dóile nizor koum ókkol zete toto ficcá zaibói de yíanoré yó kemor Rohingya ókkole elan gorí aiyér de yíanor fúañti yíana Rohingya musolman ókkol becá-becí musibotot ar perecanit asé de yíanolla bóli nizor koum bálayi tokkot foóñsibolla dó, nizor koum musibotot noforibólla dó, nizor koum elómor modde barik óibolla bóli koumor elómdar ókkolor dó, koumor lidar ókkolor zimma óiyore kemor Rohingyaye elan goríyore aiccé. Baár decót asé de dó, Bangladecót asé de Rohingyar ekthibis lidar ókkol ehón aijjó ettefak óiye de yían cánti torof loi dahá nozar, añárar koumottú dahá za foribó, ar koumolla bálai gorí de yíano cánti torof loi deká foribó hoiyóre yó kemor Rohingyar hórkoti goiye ARC Rohingya midiyar mazé riport diyóre aiccé. Yían óiye de kem riport. 2016, 2017 mazé Arkanor otuni decitta Rohingya musolman ókkolor uore hókumot Mog Thor ókkole milizuli jinosaid gorónor zoriya 10,000or uore Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore cóhid gorí félai, 10 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore dura di házar házar Rohingyar maiyafuain ókkolore rep gorí, cóhid gorí félaiye de endilla riport ó faa giyé de yó asé. Bangladecót foóñiccé de Rohingya ókkol din bodin musibotot asé de yíanor dó 2024or hálotor mazé yó Arkanor decitta Rohingya musolman ókkolore teroris Mog bagir torfóttun dó hókumote milizuli zulum jinosaid gorónor zoriya 60,000or uore Rohingya ókkol amatta Bangladecór mazé noiya sára loiyé de yó asé. Yíanor torfóttun cánti torof loiyóre rejistar nogoríle yó zeddúr fare eddúr Bangladecór hókumotor dó UN loi miliyóre racon wagera de endilla riport ókkol ó faa zadde yíanor fúañti yíana kemot asé de kessú hédmazi ar kessú hédmazi ókkole milizuliyóre nizor koumore zulum gorí aiyér de endilla riport ókkol ó faa zadde yó asé. Noiya Rohingya ókkol zetará aiccé ítarattún kessú bolokor hédmazi ókkole thiañ ókkol usól gorér de endilla riport ókkol ARC Rohingya midiyar mazé ek Rohingyar hórkoti goiye perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanor dó duk fadde Rohingyare ar uggúa Rohingya báiye keéngorí zulum gorí farer hoiyóre ek Rohingya noiya báiye perecanir sáte ARC midiyar mazé riport diyóre aiccé. Arkan raijjot zulum jinosaid háiyore Bangladecór zobinor uore sára loiyé eçé yó nizor koumor zulumor cíkar wala boni aá forer hoiyóre ek Rohingyar hórkotiye becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana kessú kemor hédmazi, hédmazi ókkole thiañ foicá usól gorér de endilla riport faa giyé de dó nam wagera diyóre aiccé de yíanor fúañti yíana zoldittú zoldi ó Rohingyar hédmazi, hédmazi ókkol ettefak ói zogói nizor koumolla bálai gorí de lassé yían dóro. Ar zodi tuáñra riport ar motta faidde óile nam só decór hon farar tuáñra hattú hodún thiañ loiyó yíanoré yó zahér gorá zaibou. Yían óiye de kem Rohingya riport. Arkan raijjo Yemben cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun 8 tarík januwari raitor hálotor mazé bumbari gorí aiccé de ibár mazé decitta 40 zonor uore moot óiye de dó 50 zonor uore gáil óiye de yíanoré MDN hóboror mazé lekíyore aiccé. Becá-becí Rohingyaró moot óiye de yíanoré Yemben cóorottún Rohingyar hórkoti goiye perecanir sáte Mondu Daily Newsor mazé riport di aiccé de yíanor fúañti yíana 500 foijjonto decittar gór ó furi russan óiye de eçé Rohingyar gór ó cámil asé de yíanor riport ó faa giyé de yíanor fúañti yíana militari kaunsilor torfóttun ottún bumbari hámla ókkol gorí aiccé de ibár mazé decitta Rohingya dó ar decitta Mog oinno zator moot óiye de yíanor riport ó faa giyé de yíanor fúañti yíana Arkan raijjor mazé intanet fúnong lain nái de yíanolla bóli cánti torof loiyóre hóbor wagera ar zonor dite muckil óiye de yíanoré yó Arkanor riport di aiccé de yíanor fúañti yíana Arkanot baki asé de Rohingya ókkol din bodin morar cíkar wala boni aiyér de yíanoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana zoldittú zoldi Arkanor decitta Rohingyare basai loiyóre modot gorí zaibolla bóliyóre zoruri óiye de yíanoré yó Yemben cóorottún Rohingyar hórkoti goiye elan gorí aiccé. Yían óiye de Mondu Daily News riport. nizor decitta ókkol nizor decót táki nofarónor zoriya becá muckil óiye dé yíanolla bóli zanoré basaibólla bóli baár decót zaibólla kucíc gorí aiyér dé Bormár decitta ókkoló címar hañsat doriyat eksiden ónor zoriya becá moot ókkol óiyoré aiyér dé yíanor fúañtiyana 30 zon foijjonto Bormár decitta ókkol Tháilonor címar faré zadde thaimor mazé ekzonor moot ói duizon gáil óiye dé yíanoré yó report faa giyé. Tháilonor mazé tara momong goródde thaimor mazé Bormár decitta ókkol ar garí wagera loiyóre ekkán loi ekkán eksiden ónor zoriya moot óiye dé hoiyóre Bengobor fulicor zimmadar uggúar torfóttun elan gorí aiccé. Bormár decitta ókkol nizor decór mazé cánti torólle táki nofarónor zoriya zanoré basaibólla honóbitta onno ekkán decót sára loibólla kucíc gorí aiyér dé thaimor mazé moot ói aiyér dé yíanoré yó Bormár decór report mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana becá bicí Rohingya ókkoló Malaysia, Indonesia, Thailand zaibólla kucíc gorí aiyér dé Rohingya ókkolóttun becá báfa sinta gorón sá. Yían óiye dé nerin zara report. ARC Rohingyar hóbororé saiyó dé e hotálla becá bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.